Чӑваш Ене килсе ҫӳрекен хӑнасен хисепӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Туристсен чи пысӑк йышӗ, паллах, чӑн малтан Шупашкарпа паллашма ӑнтӑлать. Ҫавӑнпа тӗп хулара ҫул ҫӳревпе кану вырӑнӗсене аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӑва тухиччен Шупашкарта тата мӗн-мӗн тӑвассине паян хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май Мускав ҫыранӗ уҫӑлса ҫӳрекен халӑхпа тулчӗ. Хӑйӑрлӑхсем ҫӗртме уйӑхӗнчен ҫеҫ ӗҫе пикенеҫҫӗ пулсан та хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков вӗсене халех йӗркене кӗртме ыйтрӗ. Кунта саксем лартса тухмалла, спорт лаптӑкӗсене тирпейлемелле тата тӳлевсӗр ӗҫлекен туалетсем вырнаҫтармалла. Хальхи вӑхӑтра Афанасьев тата Ҫӗнӗ ял урамӗсен тӗлӗнчи пляжсене ҫитмелли вырӑнсене ҫул сараҫҫӗ. Ҫавна май малтанласа Мускав ҫыранӗнчи тӗп пляж кӑна туллин ӗҫлеме пултарӗ. Унсӑр пуҫне Атӑл леш енчи хӑйӑрлӑх халӑха йышӑнӗ. Юсав пыракан вырӑнсенче канмалли кунсенче те пулин ҫынсене уҫӑлса ҫӳреме май туса памалла, хӑрушсӑрлӑх йӗркине туллин тивӗҫтермелле. Кану йӗркелессипе ҫыхӑннӑ тепӗр лайӑх хыпар, республика Правительствин ертӳҫипе Иван Моторинпа Алексей Ладыков ҫак кунсенче Мускавра Раҫҫей суту-илӳпе промышленноҫ палатинче Чӑваш Ен Атӑл чӗри инвестици проектне хӳтӗленӗ. Республикӑпа унӑн тӗп хулишӗн Атӑл тӑрӑх юханшыв круизӗсем йӗркелесси, сиплев тата автотуризма аталантарасси пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн 2020 ҫул тӗлне Мускав ҫыранне хӑтлӑх кӗртсе ҫитермелле. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле вара Хӗрлӗ тӳремпе кӳлемӗшре тӗплӗ юсав тумалла. Раҫҫей туризмӗн агентстви проекта тӗплӗн пӑхса тухма шантарнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.